Singzamai Kendra gi MLA Y Khemchand bu Manipur gi BJP legislature wing gi leader oina khankhre hairi. Thadou Kuki haibagi mahu Thadou language saigadabani team SERT gi material sing Board of Secondary Education Manipur Bosem Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem Manipur University MU amasong ate academic institution da MIL language da Thadou Kuki snariba asi Thadou Haina sumthokna ba Thadou NP Manipur team na Manipur gi governor da memorandum ama presinduna taksinkhre Thadou NP Manipur da Thadorokpo cherol amada mataki wafam asi phungdoladuna educational curriculum da Thadou lon bo Thadou Kuki lon Haina lana leiba asina Thadou gi puwari bo lana lamjingba danatana mairoi singda su samamna pohale Kuki supremacy sing na namduna Thadou bu Kuki oina Uhanbagi Thadou community gi asengba identity amadi puwari tapna mamisam lakle Thadou community bu namduna Kuki oina Uhanna bohana rakiba asigi chapchaba zaitheng community asina komja lisingani kulumdoi gi me ahum dagi Manipur da thokiba violence asida mayok nake Thadou bu Kuki oina lana khanbadagi Thadou micham miyam kaya victim oina mayum bakai Thadou kuna lajinake maramasina Manipur lengang na thu matamda textbook sing curriculum amasung official record ta leiriba Thadou Kuki language adu Thadou language khakta mo igadabane hairi Speaker da se langsiluba Congress ki MP Nipan Parliament mifamdagi tanthokre Speaker da se langsiluba ki damakta Congress ki MP Nepal Lok Sabha dagi tanthokre hanagi Army Chief MM Naravani gi phongdriba article amagi matang da Leader of Opposition Rahul Gandhi na wafam khara phongdoknabagi tanja pide haibagi damakta House da charangnaba thogalakpagi MP sing adu tanthokhibani Parliamentary Affairs Minister Kiran Rijiju na opposition ki MP sing adugi mayokta resolution ama pukhalaki resolution adugi matung inna House tagi tanthokraba MP sing adudi Manikom Tagore C Kiran Kumar Reddy Prasan Padole Hibi Iden Kin Kuria Kose S Kentateshan Gurjit Singha Usla amasung Amrinder Singha Raja warning ni Rahul Gandhi bu President address ke motion of thesis kamari lainana wangang nabagi tanja hek pibaga hanage Army Chief MM Narabhanegi phongdriba article amagi baramda wangang bahauke matamduda House ki mifamda chairman oina thaupukiba Prasas Trinity na Gandhi gi wafam adu hongnabi matung inna House the table tarakna bakhangan ki Parliamentary Affairs Minister Kiran Rijiju na hiramasi matangda Speaker gi ruling pi naba taksilakibani National Highway 202 da Pung humputara nithoi gi Blockade Laothokhre Hangpung Sangsak Funglo Sangsak Kulen amasung Hatha Khulsinggi maru oiba lambi ama oriba National Highway 202 sembagi compensation pitokadabani haina Development Community na February 3 gi ayuktagi hauraga Pung humputara nithoi total shutdown Laothokhre Ukhrul gi Press Club ta bangtokkiba press conference amada lamgi compensation pidaba amasung Road ki construction ki thabak sing leptuna leibagi mayokda committee na total shutdown gi khongtang asi lokhalakpani haike committee asina hairakpagi matung inna Fins Corner dagi Choitha faubagi lambi asina Ukhrul Kamjong amasung Imphal gi emergency medical airport amasung commerce ki oiba maroiba lambini adubu lambi asida ising zenba landslide amasung pothole yamna leibadagi miyamna sathok chasin tawbada awaba mayoknari masigi sumathakta kumja 2019 dagi land acquisition gi thabakti haure adubu ngasi phawba compensation gi senpham pidri maramasina interest sada 32 yauna compensation pigadabani package mari gi oina lupa crore 33 ka sumna 39 award lok tawkhre hairaga maintenance ki oina lupa lakh 39 khaktagi tender torakpa asida committee na singna fahole haike committee gi secretary Idmud Huisingna haibagi matung ina January 19 da DC Ukhrul da memorandum piki adubu paukum piraktabadagi thabak asi lakhalakpani National Highway 202 block tawbagi mathakta Ukhrul da leiba NHIDCL office lok tawgani haike lambi asi khul ama khaktagi natana tangkhul community gi pumnamaki oina lifeline ni miyamna shutdown asida mateng pangbiu haike Bangladesh के हाने की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना चाही तरा की चेराक पंखरे
करप्शन चाउना चेनई हाइबगी मरावदा बांग्लादेश के हानगी प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना सही तरह जेल द लैनबगी चराक फंख्रे हाइरी ढाका की स्पेशल जज कोर्ट अमदा जज मरीना शेख हसीना लम लैबा योनबगी मतंगदा चाउना मरा लैरे हारदुना सही तरह जेल द लैनबगी चराक अदु पिखिबनी हानगी मिनिस्टर शेख हसीना की मथक्ता हानगी प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना की मथक्ता लैरिबा केस असि करप्शन खक्की नतना ममांग सहीदा हौकिबा इहौदा मियोय लिसिंग हेना सिकिबा अदुगी मतंगदसु थौदोक अदु महाकना बनी हाइना केस कया चथगरिबनी हाइरी बांग्लादेश की कैसुम संगदा था अहुम लैरुरबा इंडिया की गामी 13 मयुम हलखरे था अहुम बांग्लादेश लेंगांगना फाजिंदुना मतुंग कैसुम संगदा लैरुरबा इंडिया की गामी 13 मयुम हलखरे वेस्ट बेंगल की साउथ 24 परगनास लैबा फ्रासर्गस फिशिंग हाइबर गामी सिंह अदुबु मखोइगी इमुंग मनुंगी मियोय सिंह द खोसिनखरे सोर्स की मतुंग इन गामी सिंह अदुना ममांग सही की अक्टोबर 13  nga फानबा ही FB सुब्रयात्रा कौबा अदुदा समुद्रदगी nga फाननबा कुटालीदगी चटखिबनी अक्टोबर 18 समुद्र मयाइदा टाउलर अमगी अदुगी इंजिन यारक्तबदगी बांग्लादेश लोमदा चंगसिनखिबनी बांग्लादेश नेवीना मकोइबु कांगलोनगी वांगबदा मखोइगी टेरिटोरीदा चंगसिनलाके हाइदुना फादुना बगरत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अमगी ऑर्डरगी मतुंगिना जुडिशियल कस्टडीदा थमखिबनी मतम सांगना मवा मपाव तारक्तबदगी मखोइबु थादोरकनबा इंडियागी अथॉरिटी सिंगना डिप्लोमेटिक की ओइबा थबक थोरम पाइखलकपदगी हौकिबा थांगजा निमित्ता मखोइबु थादोकनबा अयाबा पिरखिबनी इंडिया बांग्लादेश मैरीटाइम बॉर्डर द लैबाक अनिगी अथॉरिटी सिंगना नाकल अनिगी ओइबा गामी सिंग ओंथोकनबगी थबक लोइसिनखी इंडियाना पुना गामी कुलहुमदोय लौसिनखी अदुगा बांग्लादेश ता इंडियाना फारंबा गामी 135 थादोकी थादोरखिबा गामी कुलहुमदोय गी मनुंग द 13 ना वेस्ट बेंगल दगिनी अदुगा 9 ना आंध्र प्रदेश दगिनी NIA कोर्टना मार्क हाउकिक की मथक्ता चार्ज फ्रेम तौख्रे इम्फाल वेस्ट लेबर स्पेशल नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NIA ना ngarang गवर्नमेंट ऑफ पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कुकी लैंड की प्रेसिडेंट ओइरिबा मार्क थांगमांग हाउकिक की मथक्ता चार्ज फ्रेम तौख्रे चुरचांदपुर डिस्ट्रिक्ट की मोमनोम खुलदगी लिमखो सई हाउकिक की मचानुपा मार्क हाउकिक सही निफु असि इंडियादगी खेनबा पांदम थमकी अमसुंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मायोक्ता लान हौकी हाइरी माकी मथक्ता इंडिया दा लालहौदुना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मथक्ता लान दानबा होनई हाइबगी मरादा माकी मथक्ता NIA ना इनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट 1967 की सेक्शन 13 की मखादा इंडियन पेनल कोड के सेक्शन 648 पांदुना जुडिशियल कस्टडी दा थमलिबा मिसक अमनी थांगमांग हाउकिब NIA ना वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की खुथांगदा हाइरिबा NIA कोड असिदा पुथोखी अदुगा कोड असिना था असिगी मापंदा मसागी स्टेटमेंट लकुना मंगोंदा सिरिबा मराल असि याजै नत्रगना याजदे हाइबदु रिकॉर्ड तौरबा मतुंगदा महाकी मथक्ता चार्ज हियरिंग चथरगन हाइरि NIA ना कोड त पिखलकिबा चार्ज शीट अदुगी मतुंग इना मार्क थांगमांग हाउकी 2019 गी मे 19 दा न्यू दिल्ली की किक्सांगातगी कम्युनल ओइबा पोस्टिंग सोशल मीडिया दा थागलखिबगी मायोक्ता अमदी मणिपुरदा खुंदारिबा कम्युनिटी सिंगी मरक्ता नुक्सिना हंदनबा होनई अमदी GPDRK की पांडम सिंह मयेक सेंगना फोंगदुना इंडिया की मथक्ता लालहौनबा सेमसाई हाबिगी मरालदा फाकिबनी NIA की रिपोर्ट अदुदा मार्क थांगमांग हाउकिमना पोस्ट तौखिबा कमेंट अमदी वाई सिंग अदुना मणिपुर स्टेटस असिदा मैतै अमसुंग कुकी कम्युनिटी सिंगी मरक्ता कम्युनल टेंशन पोखल्ले हाइना चार्ज तौरी अमरोमदा मगोंदगी फागप्पा गमखिबा डायरी अमदा इंडियादगी तोखाइबा कुकी लैंड अमा सेमबगी वाफम यावी महाकना सेमलिबा GPDRK असिदा इंडिया म्यांमार अमसुंग बांग्लादेश ऑपरेट तौबा टेररिस्ट सिंग यावरी अदुगा महाकना सेमबा वेबसाइट ता करम तौना ऑर्गेनाइजेशन असि ऑपरेट तौरी अमदी इंडिया युगी यूनियन दगी करमना तोखाई तागदगे हाइबना चेंगबा मटेरियल सिंग यावरी हाइना NIA की चार्ज शीट अदुदा मयेक सेंगना पल्ली इंडिया अमसुंग यूनाइटेड स्टेट के अनौबा ट्रेड डील खुयेक पिनखरे इंडिया अमसुंग यूनाइटेड स्टेट के मरक्ता ट्रेड डील खुयेक पिनखिबगा लोइनना इंडिया की पोलम सिंग दा थमलंबा तारीफ की चांगचादा 15 ओइरबदगी चादा 19 दा हंथानखरे यूक्रेन गा लान सोंगनरिबा रशिया दगी थाव लै हाइबगी मतंगदा इंडिया की पोलम सिंग दा US ना चादा 15 की चांगदा तारीफ थमलंबनी लेबाक अनि की अनौबा ट्रेड डील मा खुयेक पिनरबनिना रशिया दगी इंडिया ना थाव लै बतोकना वेनेजुएला दगी ओइना लेरगनी हाइना US President Donald Trump na phungdoki mamang sayolda petroleum minister Hardeep Singh Puri na interview amada haikibada India na Russia gi
crude oil leibagi cha hantarakle hojik leibak asina malemgi atei atopa leibak 94 dagi thau leinaba thaurang laukhatli Russia dagi nongmada thau belen million 1.8 enam labasu hojikti belen million 1.3 da hantarakle haina minister na phongdorakki Class haukiba numit 15 haukrabasu leingakna mahiroisingda textbook sing phanganba ngamdrei desamgi thaumisingna bosemgi office mamangda ngasisu akanba protest tawkre Manipur leingaki Directorate of Education School na chahi asigi January 15 da thokiba notification amagi matung inna class 10 fauba tamliba mahiroisingi class January 18 dagi haunaba khangallakibagi matung inna class haunakraba faubada mahiroisingna tamgadaba textbook singdi phanganba ngamdrei Oza kharana pau asida hai lengaki school sing January 18 dagi hangdokle amasung mahai tambiba haure adubu angang singna tamgadaba textbook sing adude mahairoi singda amma fauba phanganba ngamdri class 1 dagi na class 8 faubagi manungda leiba mahairoi singi oinadi lemna textbook piba haiba lengaki thausil adugi makhada sahi khudingi class haudringai dagi hauna textbook sing school singda yawallaga lakhe hyriba textbook sing adu mahairoi sing aduna school karaklaga pulap pirambani adu bahadak sahigi oinadi ZEO nasu school da textbook pirakhidrei school authorities sing nasu mahairoi sing da textbook sing piba ngamdrei Lairik yauduna takpi tambirakpa numit 15 ni haukre asigumba thaudok asi amukta tholakidrei marag asida Democratic Student Alliance of Manipur na bosemna namliba textbook sing quality yaudaba cheda namba yaroi hiram asida Education Commissioner General Loi Haina te haiduna ngasisu bosemgi office mamangda protest tawkre protest atu da desangi president Somojit Singh na haiki lairik nambagi se supply tawbada officer kaya marum chenei makoigi lanai oiba interest ta makoina pusilakpa farm da lairik namhanba che supply tawhanbadagi haujikte textbook sing matik mayai chena namba ngamdrei masi yamna sauba textbook sing matik mayai chena namba ngamdrei Tungi yumbi oigadoriba mahairoi singi textbook nambada desamna lauribasi khara laujaraga tumina toksakigani haina wa maron thoktana leiri masi kaidongeda su yaroi chapsaba inquiry ama sathagani aduga masti senariba maral leibasing adu puthokpaga loyana makoigi matakta logyoiba kanba thabak lakhakadabani desamna hairibasida tawraktrabadi maihau langpok yawba khongjang changsilagani haiki